Salom. Huriani tuhata, tapahibul maroha nang pikirata, tapukama perminggota di bagasan manogoton, martang yang nahohom mahita di bagas rohata be. Amin. Tapuji tuhata marhite ede nomor 550 sia ayat sada doho 2. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amin. Aina mangolu do hatani debata, jala margogo mangula, jala tumajom sian sadok podang si dua baba, jala manorusi doi, rasi rasa disirang hosa dohot todi, akaring-ring pe dohot utok, jala panguhum doi, di parohao dohot di pikiran ni roha. Haleluya. Martangi yang maheta. Ale Tuhan debata amanami, nungamar pungu hami dison, diari na pinarbadianmi, saibuhai mapinggol dohot rohanami, asa marlas ni roha hami, manangihon hatam na badiai, jala ringgas hami manibangi dohot upeop hatam, di bagasan rohanami, asa pos rohanami martangiang tuho, urupi mahami, asahu parhasyang hami aka aryari ni ngolunami na poddoki. Say pamasuk mahami tuhangoluan sa leleng ni leleng na. Pujion nami mahodisi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredehita sian nomor 20 ayat sada.
Patik ni debata ni bingguta sadarion, tersurat di 2 Timoteus 24 ayat 2. Jami tahun hatai, hajong joko ditiki naune nangso une, pisang, paingot, apoi marhite nasa labas ni roha, dohot pamodayon. Atong rak mangidugugu mahita sia Tuhan debata, laho mangulahon naho bartu patik nai. Ale Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon naho bartu patik mi. Amen. Maredehita sia nomor 416 ayat 2 dohot 4. Tatopoti madosata. Ale Tuhan debata amanami pargugu nasohatu dosan. Para siroha midahami nadangolon. Narodohami tujulom manopoti dosanami nagodangi. Di bagasan hajahatot dohami tubuh. Jaladangadong hapor siaot di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil sian akadalanmu. Masai godang do pangalason nami di patikmu. Alai ingot mahami, ale Tuhan, alani denggan ni basam dohot asin ni roham. Sayunang paingot-ingot akadosa ni haposon nami, dohot pangalason nami. Say ingot mahami hobar tu asin ni roham, dohot denggan ni basam ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tuha sesaan ni dosa. Songon sitong na manguluahu ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomodo rohaku mida hamatean ni parjahat. Nalomodo rohaku mida hamumulak ni parjahati. Tumadikot dalanna asa mangolu ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Maredehita sian nomor 170 ayat sada. Asa
Hatani debata turpuk niari mingguang, di surat ni apostel Paulus tuhuria Kolose, bidu sada ayat sada tolhas tu ayat 14. Kolose sada ayat sada sahat tu ayat 14, tajahama marsika soring. Ahu surat ni si Paulus, apostel ni Kristus Yesus, sian lomo ni rohani debata, doho Timoteus dongane. Madok mauliate dohami, laho tumangyakon hamu totong tu debata, amani Tuhata Yesus Kristus. Alane sihiri humoni naung diparade di hamu di Banua Gijangi. Nunga di bege hamu hiani, marhite-hite hata hasit tongani, ima barita naulii. Songonido di guruhon hamu, sian si Epapras dongan saulauni, nahi naholongan, ay parhaladoni Kristus nahaposa do ibana humokop hamu. Di baheni, dung hubege hami dang masoho nang hami tumangyakon hamu, jalamangido, asa digohi di hamu patas niroha, manada lomo nirohana, marhite-hite nasa hapistaran, dohot habisukon partodion. Laos gada di hamu panadao di debata, gabe mergugus itu tu hamu, hobar tu gogo ni hasangapon nai, makorhon nasa habengeto dohot labas niroha, mardongan las niroha. Ainunga dirorohita siang gonggoman ni hahulumoni. Jala di pausat hita tu bagasan harajaon ni anak, haholongan ni rohana. Ido sahana, mertua do akan natumangihon hatani debata, jala nau peosa. Amin. Maredde hita sian nomor 25 ayat sada dohot 2.
tahatid dakon mahapor seautai, songon hinatid dakon di dongata sahapor seaon, di sadok portibion, rak maheta madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugu naso hatu dosan, natu mepalangi doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siantodi parbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata, natu maon na bernit, di panguhuman ni silatus, namate tarpajal do ibana dihau pinar silang, na tua tubano toru dung ditanom, na mulak mangolu diari patoluhon, nama naik tu surgo lahundul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargugu naso hatu dosani, disima ibana pemamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu doho namate. Au porsea ditodi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen aka nabadia, doho dihasesaan ni dosa, doho dihatai namadok, mulak mangolu sogo daging ni halak naong mate, doho dihangoluan na sorasuda. Amen. Kor ama sahata.
tabege ma titing ni huriata. Shalom, tabege majo titing nadi pamasa dok nanek pamasao ni huriata ita pai uti hukma tik ta di bagasam mingguot. Sude perhalado HKBB pasahaton mauliate tuhamuna aka amanami inanami do hanggi pinaribot naro marminggu di bagasa sadarion lumobima tuhamu dongan saha porseaon naod dobe parjolo sahali ro marminggu tuhuriaon nomor sada guarni mingguta minggu paupaton dung trinitatis topik minggu amaritahon huhut mangulahon hatani debata paduahon partangyangan wek di minggu on di hari Kamis Rabu Kamis Jumat tanggal 10 tolu 15 Juli 2022 Ima hari Rabu tanggal 10 tolu Juli 22 di Wek Baloi Center 2 Wek Baloi Kolam Sada tolu Baloi Kolam 2 opat Bengkong sekitar palimahon Tiban hari Kamis tanggal 14 Juli 2022 pertengahan Wek di Bengkong Indah 2 Muara Takus tolu Nagoya opat Batam Kota hari Jumat tanggal 15 Juli 2022 pertengahan Wek nomor sada di Baloi Kolam Tolu nomor 2 Seipanas nomor tolu Blok Onom patoluhon anak nalahir. Nah di hari Sabtu tanggal 2 Juli 2022 di Bagasau Tuata dosa danak boru manang anak pertama Goarna Rahel Anastasia boru naibaho di keluarga Reynaldo naibaho tubuh ninata Nelly Yeni Huta Barat alamat Baloi Kolam Blok C nomor 35 RT 003 RW 016 Wek Baloi Kolam 2 sehat dodak danaki nang natorasna papaton titing perbagason titing paduahon naing majalo perbagasan naing majalo pasu-pasu perbagason ma Franciscus Stephen Baron Parapat anak Niamata Fernando Parapat Nahinan tubuh ninata Rusman Boru Tabunan alamat Bengkong Indah Sada Blok G nomor 100 Batam ruas Nihuria Batam Resok Batam Dohot Orwana Tiara Livia Boru Tabunan Boru Niamata Tahan Tabunan Boru Ni Inata Ruslan Boru Purba alamat Jalan Pulau Damar Gang Madrasah Tolu nomor 55 Waikandis ruas ni HKBP Kedaton Resort Kedaton nasida majalo pasu-pasu perbagason Sabtu tanggal 16 Juli 2022 di gereja HKBP Batam Resort Batam pukul 09.00 WIB saya dipalu tulus tuatama sakap nasida palimahon wisata rohani seksi perempuan. Nah di hari Kamis sore tanggal 7 Juli 2022 borhat do seksi perempuan ni huriata patupahon wisata rohani tu Sumatera Utara tujuan Berastagi dohot Pulau Samosir ni uluhon ni inang Bibel Pro El Sinaga mulak nasida khobar tu jakwal nasida marsogot Senin tanggal 10 Juli 2022 tatangyakom masa pas nasida di perdalanan nang mulak tu Batamon
paunopon ruas natabba. Mulai minggu sadarion gabe ruas niuriat tama keluarga Bapak John Lee Daniel Silalahi, Inatai Edi Oktara Joyce Sibarani, alamat Perumbida Karisma Blok D nomor 5, Kelurahan Berlian, Kecamatan Batam Kota, Kue Batam Kota. Naropida Sian Huria, Hakai Resort Khusus Jumasaba, Simpang 2 Daerah 1, Sumatera Timur 1. Tatangnya komana sida ruas na aktif di Huriat tahun. Papi Tuhon Peliat Tujolo. Manguduti titing na di hari Minggu nasalpu, Minggu sadariom Papungo Peliat Tujolo dohita tupakta tu ulaon hatopan HKBP. Pawaluhon kebaktian Pantai Weks Sungai Panas. Di Minggu sadarion di Patupa Weks Sei Panas do kebaktian pantai maringanan di Pantai Melayu Barelang, tatanya koma asa mardala dengan kebaktiani jalahipas nasida mulak. Pawaluhon parjamita Minggu. Di Minggu sadarion pukul 7.00 dohot 18.00 WIB napasato barita nauli tuhita ima amang pendeta pantas Manalu STH nuaeng nasida marhobas di AGP Resort Duren Jaya Distrik Sapulusia Bekasi. Mauliate ma di haroro nasida manopot hita lumobi di napasahat barita nauli. 10 rapat koordinasi Dewan Konionia dohot seksi. Dewan Kononia patupahon rapat koordinasi dohot sude seksi niuluhon ni ketua Dewan Kononia ima si patupahon tadi hari tanggal Jumat 15 Juli 2022 tempat Gedung Serbaguna lantai 1 pukul 19.00 sampai dengan 20.30 WIB. Pinangido ma asa hadir masude Dewan Kononia dohot sude pengurus seksi Roma hita tepat waktu 10 sada konpen pangula Napul Timer marsogot Senin 10 sada Juli 2022 di Patupa Distrik 20 Keprido Kompen Pangula Nagok Tiki maringanan di HKBP Marhanaim niuluhon ni amang pareses HKBP Distrik 20 Kepri mulai pukul 10.00 WIB sampai selesai. 10.2 temu pisah pendeta resort. Hobar surat keputusan ni Opui Oporus HKBP nomor surat 772/L08/BP/A pen-PDTD-6/2022 taringot tu pendeta Dr. Andus Belman Hutahayan MDip pensium nasidia sian ulam padita resok HKBP resok Batam na manguduti pakobasion nasida pelaksanaan tugas pendeta resort sah serah terima pendeta resoti ima pendeta Joshua Erhatu Gatorok STH hombartu surat penugasan siam pareses distrik 20 Kepri hombartusi di Minggu tanggal 7 Agustus 2022 di Patupama Ulau Pabor Hatton dohok mangujakom pendeta HKBP Batam Resok Batam nani uluhon ni amang preses HKBP Distrik 20 Kepri pendeta Renova Joni Sitorus STH dalan laho batuluson saluhuti adongma akasihoba satta parjolo pakkobasion di distrik nomor sada Jumat 22 Juli 2022 verifikasi distrik meringanan di HKBP Batam mulai pukul 10.00 WIB. 2. Sabtu tanggal 6 Agustus 2022 serah terima pendeta resort sian pendeta Dr. Andus Belman Hutahayan MDip tu amang pendeta Sudahari Manalu STH MM maringanan di HKBP Batam mulai pukul 17.00 WIB. Tolu Minggu 7 Agustus
2022 ulam paborhaton do mangojako di hari Minggu di parmingguon pukul 10.00 WIB. Romawi 2 pakobasion hasil sermon parhalado Panitia Purna Bakti Resort Batam. Nomor sada Minggu tanggal 7 Agustus 2022 adong perubahan waktu boema tabereng di Minggu nanaingro. Paduahon ucapan terima kasih sian ruas tuang pendeta Belman Hutahayan MDIP di patupa marhite amplop di pasahat si pasahatota di sude parminggu di Minggu tanggal 7 Agustus 2022. Tolu di patupa huria do resok Batam do partamueon paborhaton do pangojak konon patupota dung haruar Minggu maringanan di gedung serbaguna lantai 1 nama dohoti partamueoni ima sude parhalado do keluarga utusan siang ganuk wek utusan siang ganuk huria undangan khusus doho rombongan sian huria HKBP Marhanaim Batam pasap pulu toluon pakobasion ni pendeta resort hombar tu jakwal tugas ni amang pendeta Belman Hutahayan MDIP alani i songon na di jakwal pakobasion nasida sekaligus marhata pertandingan diaka huria nang pos parmingguan nadong di resort Batamon. Nomor sada Minggu tanggal 10 Juli 2022 inganan HKBP Batu Ampar pukul 11.00. Nomor 2 Minggu 17 Juli 2022 HKBP Tiberias jam 10.00. Nomor 3 Minggu 24 Juli 2022 pos parmingguan Muka Kuning jam 11.00 WIB. Nomor 4 Minggu 31 Juli 2022 HKBP Jaitun Kabin jam 8.00 saat jam 11.00 WIB. Nomor 5 Minggu 7 Agustus 2022 HKBP Batam jam 6 pagi 8 pagi do 18.00 sore. Nomor 10 Pak sumbangan napa satu sumbangan bunga altar di Mingguta Sadarion imasian keluarga B manurung Boris Torus Wek Bengkong sekitarnya Molatema di Nasida. Mohon doa kesembuhan anggota jemaat kita yang sakit Boema tabereng sian dislike narong di layarta. Ulang tahun Pangulan nagok tiki doho sude parhalado pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan tu ruas ni huriata nama muka tanggal 10 saat tu tanggal 16 Juli 2022 dilihot Tuhan magajang ni umur songoni nang hai pason titing parhepengon tu huria 520.720.810 rupiah. Pembangunan 10.512.410 sada rupiah. Pusat 2.210.325 rupiah. Saldo akhir 621.546.029 rupiah. Songonima titing dihita di bagasa minggon anggiak ma dipasu-pasu Tuhan sudah titing ni huriata moleate horas. Maredehita sian nomor 226 ayat sada dohot udukna tapasahat ma pilihan sada A dohot sada B.
martangiang mahita madok mauliate do kami tuho ali Tuhan napasunggulhon toddi nami roh kami marsaor di bagasan tikyon tutong-atongan ni jorom rodo kami Tuhan tutong-atongan ni jorom di nama uas toddi nami di hatami alanigohi mahami Tuhan marhiti-hiti hatam asal lamtang haporosyaon nami madalani hari-hari ningulu nami di portibion Homa Tuhan nasaor marhiti todim di bagasan roha pikiran nami asabulus roha nami tumbangihon hatami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami martangiak kami diho amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna dihita naro tu garejaon lao songonima tu sadok amanami nanami namadohoti parmingguan sian hakabibi Batam sadarion manang di dia pe hamu maringanan tuhatama toktong na mangaramoti jala mamasumasu hita nuaing hamba kadonga sa porsyao marsaor mahita marhiti hatani debata turpu jamita di mingguta sadarion ima natar surat di 5 Musa biddu 30 mamuka sian ayat 10 sada sahatu ayat 14 takasma tapai hutihut hujahama dihita aipatikon nahutonahoni tuho sadarion dang masok kalhu diho manang maholaku dada di banuagi jakatai ubay pola ikodohonommu iseulaning sikak nami manaik tu banuagi jang asa mangalap sadihami doho patubegi hos satu hami asa ulahonon naminian jaladada di bari bani laut hatai ubay polai kodohonomu iseulaning sikak nami tari par laut mangalapsa di hami doho patubegi hosa asa ulahonon naminian ay masay dono do hatai diho di bagasar pamangam mutahe doho di bagasar roham asa ulahonomui ima sahat ni turupuhi hamu kadonga saha porsyao di bagasan gor ni tuhata Yesus Kristus adorang sosahat bangsoi tutano na pinarbaga-baga ni debata dung harwar na sida sian habuangan takasdo boy idota naong di baga-baga hon debata tuna sida ngolu na baru jala pasahato ni debata matuna sida tano kanan habaoran ni susudo situa ni luba ima manggobarhon las ni roha sikat niaka paru kilon nasida di habuangan alanido hamu kadonga sa porsyao mola tajaha ujuk ni turput naung tajaha nakin buitakas idaota di lehon si Musa do kebebasan tu bangsoi asa dipilih nasida molo hangulua dohot hatuaon martua mana sida alai molo dipilih nasida do hamatean dohot hamagoan daksa nasida tulas niroha na pinarsita-sita nasida ganup marhiti-hiti mahamu kadonga sa porsyaon neng tugu-tugu ni turpuhom mahitan waeng asaunak salapilit tita alani na parjulo neng idaota na tinugu-tugu ni turpuhok kita waeng pilih ma hanguluani hiadora tabigi edekor di tonga-tonga ni huriata manang tabigi marhiti-hiti YouTube doho lanakan asing sadakor natabu jalana manggugah haporosyauta pilih ma hanguluani
asa manguluho doho pinopar musugut. Alani si Musa sadiri pe di papilito do tu bangsoi nakpe naong digobar ho si Musa do moluduk saha nasida tutano na pinarbaga-bagai asa diingot nasida adong do naikot tantangan adopan nasida ay humaliang humaliang inganani adong akabangso nasosaha persyaon doho nasida. Nabuy dui lao mangelailah nasida gabe dao siat debata. Alani ikot takas do nasida mamilit hatani debata nagabi ujahanna. Alay mo kadungan dak cukup pola mamilit. Lao simarana sinosohon ni topi minggutta sadarion. Duk tapilit hanguluan. Duk tapilit las niroha na siya debata, adong do penaikon ulahonota. Asasa hati tutongatonga ninguluta ikot dohita radi jalaolo mamaritahon barita nauli barita na siya debata huhut mangulahosa. Dungi saha matuhita na tapikiri, saha matuhita na taparsita-sita, molodung tapilit hanguluan hatani debata jala tabarita barita nauli jala taula honi di tonga-tongani nguluta. Persoalan wae marhiti-hiti turpukta naong tabigin akin buido rama sana songonon nang di tonga-tongani nguluta. Ala adong do pamikirio pemahaman naikot takas padingganota di tonga-tonga ninguluta songon halak kristek kita. Ajujuk dohita maralasan lau mangulahon hatan debata saya tadok maul doi buama baenom mangulahoni. Jalai do persoala ditikina parpudion hamua kadongan. Moloro huriat taleng manudo gabe situa. Siat tonga-tonga ni ruas ni huriata ahama tadok. Saya gudang do madok alasan dang bodo pitu siamang dang bodo pi horom adot on hamua kadonga saha prosyaon hapiridok si Musa tutonga-tongani bangsoi ido dalan haluaon ido dalan lasniroha ido dalan pasu-pasu laho mangulahon hatani debata alani didok si Musa do ay patikon nahuto nahono tuho sadarion dang masok kalhudiho dang mamaulhu tidak terlampau sukar untuk kita lakukan alania hahamu kadonga saha persyaon aidang di langit rap doa kabitang hatani debata naiko pakyota pesawat olang kalik naik ko berusaha hita sa gogo ni gogota laho mangalapi jaladang di bari-bani laut naik ko langyata naik kondot hita menyeberangi lautan alai dok si Musa atong di dia do di bagasa pamangammu dohot di bagasan roham hamua kadonga saha persyaon di bagasan gorni Tuhan ta Yesus Kristus ahado na nang dohononna marhiti-hiti hatai. Sudi dohita hamua kadonga saha persyaon nung ngatatu si jalan tanaboto ahado lo moni rohani debata si ulahonota jala ahado sogo ni rohani debata si pasidingota adong bedui di bagasa roha doho pikirata jala nunga sahat itu hita atau kapedang adong alasata ise masuruon nami mangalapi jalai si madohon nami lau mamaritahon itu hami nunga sahati hamua kamang akainang tubagasa roha doho pikirata persoalan waeng di tonga-tonga ninguluta songon halak kristek kita adong do dihita hauduhon haulun ay nunga di tonga-tonga tahape nunga taboto jala nunga tatusi dada polay komarhite parbinotoan
manang suatu keahlian melakukan firman Tuhan, tetapi cukup hanya kita berkomitmen dalai marana paduahon. Duk tapili nakin hatani debata, nagabi ujahan ninguluta, nagabi dasar dihita laho majalo pasu-pasun debata, jalaido nagabi dasar di tonga-tonga ni bangsoi, asa marlas ni rohana sida di tano na pinarbaga-baga ni debata, ikopiliton nasida sebelum saha nasida tuhutai mangului debata ima hanguluan mangalo debata ima gabi hasusan atong nuaeng hamua kadonga sa porsiaon molodung ta atusi jalata boto dang dao hape hatani debata dang iko guru honota marhiti-hiti ilmu natakas taringotusi nunga dibagasar rohata nunga dibagasar pamangata persoalan nuaeng olo dohita mangulahon alanina paduahon marhite turupohon hamua kadonga saha porsiaon songon hala Kriste kita si huto Yesus tuhata ikonadong do dihita komitmen hauduhon haulon dohot kesetiaan laho mamaritahon dohot mangulahon hatani debata adong ilustrasi najepek taringot tu kesetiaan daftar surat di Bibelta alai disadatiki roto hatta Tuhan Yesus ditogi homma kasisian nana 12 nakot tu sada duluk sebelum nakot nasida di dokma tu kasisiani iko buanon nasida batu nasabal ganisi majujunga mardalam manasida tutu alai ditongadala Roma si Judas Iskariot Ido ibana ma ay malujahu may iba mabuat batu songono borakna. Digatibana mabatu na balgon tuna masemet nasa klereng dungi dekat tungi ma dungi do ibana ma ay loja maham. Berek kamu nih om mahubuan nih ay batu do guarnionin na ibana. Saha ma di tujuan hamu kadonga saha porsiaon Roma tuhata Tuhan Yesus hudul mahamu marhaliang. Totu ngaluja ngamale di pihak kobima batu nabi nuanai di jeluna dungi martangiang matuhata Tuhan Yesus batui gaberoti pangakamuma ay ngamale hamu yang go si Judas Iskariot nama buan batu ni kelereng nasa batu ni kelereng nakin lau may bana mamulik-mulik ay hirana maila pakilalana jala masay male ay dakinata ay nasa kalereng do babuha mabayam busur alani hamua kadonga saha porsiaon di bagasan goar itu hatta Yesus Kristus disadatiki muse ditogihot tu hatta Tuhan Yesus maka sisianna di dokma tunasida buat kamu mah batu nabui di tiop pamu dungi Roma si Judas Iskariot taringok maibana tuba tu nagabe roti nakin lao marohana anon ditangyakot Tuhan Yesus og gabe roti manang gubu surau dibuam mana nasabal ganisi majujunga dak persoalan di bana mang naboratan diusung-usung mau saha matutopi ni sungai di doktu hata Tuhan Yesus ma dangguro kamu ma batui olak ni sagogo-gogo muna sudah mana sida madangguro honalai ngo si Judas Iskariot dak tolak sama dangguro dau dungi dok Tuhan Yesus ma olak ni ma haporsiaw muna hamu kadonga sa haporsiaw na ahado nanang idota siap baritai ima manggobarhon kesetiaan hauduhon di hatani tu hatta Tuhan Yesus asa halak na soduk di hatan itu hatta Tuhan Yesus akan kecewa molo rohana sadiri doi buat-buat alanido bain marhite turpohon kita harus punya komitmen mengikut Tuhan kita harus benar-benar setia
apa yang dikatakan firman Tuhan, kita menjadi pelaku-pelaku firman Tuhan. Marhiti-hiti mahamwa kadongan di bagasa turupuhon, molo tadok maduk doku maboratu. Lau mangulaho katan debata, HP nunga dipasahat debata. Nunga dipasa aka panurirang, nunga dipasa aka parbarita nauli tuhita, atau kapedang adong alasatan wae. Na perlu sahali dihita hamwa kadonga sahapor siaon, komik medohita mangihuto tuhata. Odo persoalan. Odo noeng nagabe jamita renungan di tonga-tonga ni nguluton. Sudedo hita makalomoho tarpasu-pasu nguluton. HP sumber ni pasu-pasu moloradi hita mamaritahon mangulahon hata ni debata. Alanido hamwa kadonga sahapor siaon ahado namangojar rohata asa satia hita tu debata buido aladak tatu si jalata boto. Alanido hamwa kadonga saha prosyaon marhiti-hiti hatan debata naing idota akai sedo nasahat tu harajao ni debata akai sedo napatuk majalo pasu-pasu ni debata akai sedo napatuk majalo lasniroha nasiat debata molo mangihutom Matius pitu didok isedo na masuk tu harajao ni debata dia lusima akan namangulahon lo monirohani damang na di Banua Gijangi ise mana mangulahon lo monirohani damang na di Banua Gijangi dipatudos maing hamwa kadongan tu halak namaroha ima na pajongjok ko bagasna di atas batu mamak. Molotung rope galubang, molotung rope persoalan ning uluon, molotung rope masalah, tantangan ning uluon, dang gabe laos madawi bana tu pangujunan. Alai molo halak na sumangulahon hata ni debata, dipatudos may tu halak na sumaroha. Na pajongjong bagas na di atas pasir. Hola ro galubang, roudan, robajir, pitor maup di luahon. Songoni mahape ngulu ni kita halak Kristen. Si huto tuhata Tuhan Yesus. Alanido asaboy takas dohonot tasalarion mengikut Yesus adalah keputusanku. Kita harus tahu benar dan jelas dan memahami. Setiap orang yang melakukan firman Tuhan, dia diibaratkan seperti orang yang bijaksana. Tahan uji, nak pero kagalubangi dang pitor madili. Atong hamwa kadonga sa porsiaon di bagasan goar ni Tuhata Jesus Kristus. Molo si sada sita-sita dohita. Ay marsita-sita dohita sa luhuna tarpasu-pasu nguluta. Jalanunga tatu si marhite turpuk tadi bagasa sadarion asa takasma tapilit naong pinasahan ide bata ima hanguluan. Molo salah pilit borak doi gabi tu bumein salam. Alani nunga di patorang barita nauli nunga di patorang simusa tutong-atongan ni bangsoi nang tuhita saonari sakak ni debata tu bangsoi naeng mangaleolas ni roha tu nasida. Alani pilik masa darion. Naeng matar pasu-pasu dongulut tahamu kadongan jala dohonot tamara ido. Moloro sukun radi doho di pasu-pasu debata totua lusat tama radi. Alanya gabi persyaratan pilik mahanguluani barita homma barita nauli nasihat debata jalaulah hommahatan debata marhiti-hiti hauduhon dohot haulun nak pero galubang alai pos marohata debatado mangurupi hita amen martangiang mahita. Mauliati madihoale Tuhan debata manami na mangaleo tiki satokid di kami tumangihon hatam nabadiyay.
anggiak mamarhiti hiti hatam na kubigi hami sadarion, lam tabba ringgas nami hauduhon haulo nami, laho mamaritaho barita nauli doho mangulahosa, ido haroroan ni pasu-pasu. Jalajari hami Tuhan, asau nak terbuah-buah kami dihagiot ni portibion, alajah tahu kami mamilit dalan hanguluan nasiako, asa taruli kami nangakapino pernami pe. Saya pasu-pasu mahami Tuhan, margugo mangulahom makatidak koko di tonga-tonga ningulu nami. Ido di pangidoroham, siulah honon nami di tonga-tonga ningulu nami on. Ali Tuhan de batama nami hubuah kami di tangyang nami sadarion, akatikting di tonga-tonga ni huriam nanaing siulah honon nami. Tukoma Tuhan napatauhon akan aposom, lahom mangulaho saluhu nai hobar tolomo ni roham. Homa na mangalehon las ni roha di hami salu ruas ni huriam. Parsidoho tami lahom mangulaho pakubasyuni saluhu na. Baik di partangyangan wek. Asauka roha doho pikiran nami Tuhan. Laho tumangihon hatam mamilit hanguluan marhiti barita nauli. Lao songanima sakap ni anak doho boru ni huriam. Nanaing majalo pasu-pasu pardonga saripeon. Tukoma na patuluson. Mamasu-masu par saripeon na barui muse. Gabe hasahatan ni pasu-pasum. Jala uduk radina sidah mangulahon lomo ni roham. Langsung ni Tuhan hubuah kami di tangyang nami salu ruas ni huriam. Nadi bagasa parsahiton. Ditongani bagasna nang di rumah sakit. Homa nama masu-masu kaubat na pinangan nasida. Homa le Tuhan nama masu-masuhon habisun apistaran. Dia ka dokter nang perawat nama kubasi nasida. Lausong ni leo Tuhan pos ni roha. Hauduhon haulun holong nasiako di keluarga na pature-turehon aka keluarga nabi. Ali Tuhan hubuah kami di tangyang nami. Pakubasion ni huriam dia katik-kitik kinaneng ro. Marhiti-hiti na sinakapan ni huriamon. Laho marulupulup marlas ni roha. Marningo nang 50 tao barita nauli ujak di tonga-tonga ningan anon. Sepatiur maroha do pikiran ni panitia nami nang saluhu nami. Asa sisa dalas ni roha hamidisi madok mauliate di saluhu dengan ni basam. Ubuah kami nang ditangyang nami nang pamareta nami panggonggomi nami. Humana mangaleho bisuk do roha di nasida. Asa marhiti nasida Tuhan marlas ni roha kami. Laho mangulau-lau nami lumobi mamuji pasangap guarmu nabadiyeng. Saluhu nai hupasahat tami toho. Alahodo di bata nami situtu. Nabui mangguhi mangaleon nasa pangiduan nami. Tangihom mahami ali Tuhan Yesus Tuhan nami. Mauliate madiho. Amen. Tapuji matuhata marhite deta 272 mamukasiana sada laos ta lehom mapilia tujulu tulaon hatopan HKBP Marede Mahita. Amen.
Dehon ayat tulu laus jongjong mahita. Nang ho istar pamas sawon Tuhanmu naturingal hon sawar masuri nang ametol mapasayo dosamu tolong makaiton pagotonai aku Tuhan tapasahama pilihan tuadu panidebata tapodubi marohata martangiang mahita ali di bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon lehon nadinggan do na saulibasa na mauliutus upasahat hami masian na nilehon mitu kami pilihan nami tuho sa ijalo may gabiwap na husus di julom pasu-pasu may jala ramoti asahu parhasyang hami pilihanon pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhiti-hiti todim asalam tadahami godang ni silehon-lehon mitu kami asalam girgir hami madok mauliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ali amanami na di Banua Gijang, sa pinarobadiya magwarmu, sa Roma harajaonmu, sa malomo ni Roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sa madosa nami songo panesa nami dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jaloma pasu-pasu sianamat taribata di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata mahita di sodakon Tuhan debata mabuhina tuhita jala asima rohana midahita di dopakon Tuhan debata mabuhina tuhita jala di pasarhon madamena tutod ditabi amin. Selamat hari Minggu marita saluhna. Salam sehat. Horas.